Borok rok buini chukingo kwlaiwi chini borok bo uansukma chaya wngwi drugs hai phekjaknai manwi chalaimani bagwi chini borok kwbangma jwngjalo derao kwlai tongo. Obo o je cha hamya chamani, phekjaknai manwi chamani, bo bini sakno simi derarwi tongya. Chini tongkhorno bo derarwi tongo, chini borok sompodno bo haino derarwi tongo. Borok sompod taisa ma sajaonai ang kusu uram uram sasao norokno borok kaisa sompod se. Nwng tini tam sasinani rang bosta thaisa phano mandi, rangchak bosta thaisa phano mandi, salsa kwmaui thangnai, pai thangnai, bono use khaima hamya hwnkhe kaham khe tei barinai, kintu o use khainai sabo borok. Borok khoroksano yak bukcha phano ri di, bo bini bo himnai, chanai, kwthang tongnai, tornai, loknai, budi, brain, giyan khanai. Hinkhe borok jodi muchung kha hwnkhe rangchak budul budul bosta kaisa ba nok kotor kotor se tang tong ba, hinkhe kintu nwng jekunu onno manwi hinkha khe am hai khe bari riwi maya. Hinkhe borok si tong hwnkhe se a jaga jomi bari o rang ri aji mano khe borokno sompot kotor wngkhna bwle. Hinkhe o borok sompotno bo derarwi tongkha i chini phekjaknai manwi rok. Obo haino uansugwino je chanai cheraini buma bupha songrok uansukmani je kaisa kaham rehab center o rohorwi taisa langmano ba kiphilwi tubui manno, thwinani lamao thangjakno hai hwnwi uansugwi rohor laijao. Phiyaba abo hai je rehab center rokni bisingo bo tabuk bising bisingo keha koktwma kok silchamung kasai phaikha je baksa drugs chanai rokno o rehab center rok khulugwi borok bising bising chalai tongo. Hinkhe baksa hwnkha hinkhe aro tlangkhe bujago. Amo hai rok bujago hwnwi baksa drugs chanai rok thangya rok wngwi tongbaikha. Hinkhe abo hai rok kwbangma kok silchamungni bisingo kaisa kok silchamung tini kasai phaikha. Bisramganj o kaisa rehab center tongo. A rehab center o salkiya swkang bo haino kok banglaimani auto o chawi nai chanaino romlai. Abo hai rok onek kok tongmani. Phiyaba tini khe dadak sidak kok silchamung kasai phaikha kaisa. Obo kok silchamung se. Ang sawi tong mane abo ang ni investigation abo ulo swngnai, kintu tabuk borok khoroksa kok siljakha tamo bini bwsano a rehab center o rimani, bono bujago, bono bujago, kok kwbangbo ta sadi hwno, bo yangbo ta nasidi hwno, omo swkhe sikri o sira thor thor khe swtwi kuphurwi tono. Bwrwng bwchap khai nok haino 5-6 jona tongma jaga ono 30-40 jona khe tonwi rwo. Amo hai rok kwbangma kok silchamung, amo hai kheno bwslano naiya thangkhe ma naiya wngmani silchamung, rang 7,500 taka mas maso rima ulo bo bini sori hamya wngkha, bithi pai nang hwnwi teibo rang sano hwnwi amo hai kaisa silchamung tubui nai khoroksa wngkha je rehab o tongnaini buma kok silchakha, hingkha hwnkhe kok silchanai rok khe Koiramurani bukhuk chong tini koktwma thumnai rokno ringwino borok saka, obo ani bwsano hamra hwnwi rohormani, obo le ano derarwi se tong sio, ang tamo khlainai, obo lukurokno sabai di hwnwi. Bwcham bwcham yakung yaphak pura kupulung aborok bo nukbaikha, hinkhe tini o jorao kwbangma sumung kasai tongo. Puila borokni wngkok khwnai paigra di je tabuk rehab center thang rohornai buma songrokni khukni kok, aboni yagulo rehab center ni borok bai kok salaimani ang chesta khaiya. Media rokno ringna nangkha kisa sagra di, tamo bahai gotona? Chini chwrai rok to chwrai borok kha siya, omo hai nesa lomwi thangkha, nesa chawi nai siya, buino swrwngwi nai. Borok tak phano boyos kuno se kapar yok omo hai nesa chanani rok buini jwngjalo kwphai borok nesa chawi. Chwng khnakha o jaga o kaisa Edison Foundation hinwi khulukjak tongo, oro thangkha hinkhe rehabilitation center chini chwrai rok hamnai hinwi nai, bui hamwi phaio hinwi nai, khe chwng abono hamnani muchugwi chini chwrai no 6 mas ni bagwi rikha o jaga o, mas mas o 7,500 taka khe rang rwjaknai, tei borok no sori check up khaina bagwi 4,000 taka khai chwng rwo, a 4,500 taka check up rwma borok kuno body check up khaiya, body check up khainani namani. Tei 4,500 taka rwmani, abo bo bono chana nwngnani naikol khanani bagwi rwmani, abo bo borokno thik khe treatment bo khaiya, chana nwngnani bo rwya, chamung bo thik khe rwya, bongno emne thumani jaga rok bo thik khe rwya, kaisa jaga o room o se 42 jona tei berama kwchwk twi kwchwk rwi tono, deha rok bo pugui maya, puk khe bo buo, deha kisa misa abo khe bo khunju rok, abo jak khe bo buo ne khunju kubui rok phaijagwi haino burwi tongo, bahan rok swkagwi chwrai rok no emon khe bui tongo, torture khai nai, borok abono soijo khaiya wngwi nai, daily daily buo lengjak nugo, masa masa no khe salni waini waitham lengrwi o, adha ghonta ghonta khe buo, adha ghonta waisa bukha hinkhe leng khe hai hai sijai twi lukle hai buphiro. Obo hai khe chwrai rok torture kwbangma nugo, ah jaga se buo hinkhe borokno ah buphuru kunu camera kwrwi. Je jaga o camera tongo, ah jaga buya, alga jaga khe thangwi buyo. Bongno bumani jaga kunu proof kwrwi, ar je jaga o borokni camera tong, ah jaga o simi se borokni o staff room o ba baire aro simi se tongo. Borokni proof hinkhe tabuk chini chwrai to abono kirijagwi kharwi thangkha nok ah jagani, hinkhe tabuk nogo kebo sokpaiya kho, ani chwrai bo nogo sokpaiya kho. 17 tarik, buya, buya, aunty, buya, nini nwsala hamkha, tabuk bo ba drugs naya bwla aunty, matro nwng rok phaimani kaham se, kunu bithi rwna nangya, bo tabuk chini dolo staff bo se tonwi tononi so. Yala ani bwsa je ang chamung rwmani machaya, ri kamung rwkhe bo abo staff room no ri kan phung chamung nung bo borok bebak chao. Chariya khaniya mairum kolsa kwlai khe bo latha bari dai sinini latha bai buphung, tokphung, raidang aswk kotorma kotorma tongo, abo bai bui bahan swkagwi nai bebak muchwlwi rok sokhe rok omotwi rok togwi nai kosom kosom khai tonbaikha, buino kislang bahan rok swkak bai paralysis khai tonbaikha kirijagwi. Hinkhe borok a dino hinkhe horo thwi tongmani se, kisa light habwi tongphuru hinkhe ani chwrai kisa khorang khanakha hinkhe bo hoi thwino borok tamo drugs chai phai chok da nungwi phai aroni staff rok ba sai maya ta. Hinkhe chwrai rok bai kirijagwi naising, "Ei tamo abo tak phano thuya yang naisik," hinwi nai hinpo. Hinkhe nai hinwi mani o bini dolok sata ani bwchwrai to tak phano manjakya kho. Hinkhe sao mani se hai khe khaimani bai se bona nai phu hinkhe chwrai rok bo kirijakmani bagwi no jotono borok do daily se bujai tongma nugo hinkhe ba borokno romwi nai bui nai hai hai borokno torture khai kharna bagwi no phungsa phungni bui khari phaigana ta. Abo se borok hai hai thana o case rwi rw phio chwrai rok bagwi, chwrai rok to nijini jan bachina bagwi khainai bwle. Wani watham bujai tak phano aro lengjak tongkha borok phunuk ala alka kaham no se phunuk an tabuk. Norok thangwi check khainai di joto chwrai no bujak aro torture khainai khichlang simi kuinai di. Sudu khichlang simi se tei kun dak kwrwi borok. Baksa himwi maya kwlaijak tongo. Abono norok tala rwjak khe tala bokhogwi ma nainai, phunuk ya khe joto chwrai no ma nainai. Obono nainai norok check up ma khainai tei ani chwrai manjak abono bo naitugwi kari ma rwnai. Nini chwrai ni mung khe tamo? Ani chwrai ni mung khe Aron Debbarma, tak phano manjakya bo. Bo din ni simi abo? 17 tarik ni, hinkhe borok to kwma khani sahariya, hinkhe ani buprangjwk khoroksa tongo, bini bo chwrai rijak, ang nijini tunui rwio bono aro hamu hinwi nai. Aboni mung khe Sukesh Debbarma. Tunui rimani bono swkang ani buprangjwk bwsano tunui rikha ta. Rimani pore hinkhe tei ni mas hinkhe ani bwsano 16 tarik o rwio ang. Bini bwsano hinkhe thangnai June mas ni ani 16 o rwio, hinkhe bini khe May ni 14 tarik o rwio ta. Hinkhe rwiphuru khe aphuru khe to kaham kaham khe ang tei ni June hinkhe July ni 17 o ang hai hai rang riphika. Aphuru khe ang naina hinwi malai phaiphuru kha. Phaikha hinkhe aphuru to malai no phaikha, hinkhe tei waisa malai kha, aphuru malai hinkhe 3 mas phuru hinkhe bupha accident wngwi tongwi ang doi malai malai hinkhe rang rimaya khe borok torture khaio, buo togo abo hai ta. Chwrai rokno thik mote khaya hinkhe chwrai rok bo jol jol hinkhe bujak daily se omo hai latha kotor kotor bai bujagwi tongo, tokjai tongo, sa de ni bahan kagwi tongo, raidang mari rok tongo hinkhe bahai tai bui samani tak phano ang ani bwsano to nukya kho, nogo bo sokpaiya kho bo kirimani. Hwno bui sao bongno aro chwng je soi rwmani abo chwng borok togwi buthar phano, jisu phano khai phano bongni kunu daityo kwrwi phung. Abono uthuka hinkhe je chwrai rok joto kharmani 18 jona aborok bebak tak phano kiri kharjak nogo sokpaiya kho. Norok khe bongno riphuru je form nongno rwmani, a signature phuru nongno kagoj Borok chwngno pori rwya, sudu rwdi aunty o jaga ha kok khe kwtwi kwtwi kintu borok bo pori khwnaya, oro jaga rwdi, omtwi soi nango hwnwi simi se sao. O form no chwng ta withdraw khaina nangnai, hinkhe borok jephuru phano mankhe butharwi mano, borok chwngno manwi bo chwngno rwglak, borok teleng ulta torture khai butharwi mano. Tabuk je oro chwrai tongnai bujak tojak bongni bebak kok phwrwngwi bongni mote khe tonjak, borok kebo bujakya tojak torture khaijakya hwnwi sanai borok. Machaya manwngya hwnwi bo sagalak, abo hai khe class khai tongphu. Oro norok jodi no swngna muchukhe oro phaijak tongo chwrai rok kwbangma, borokno sai khwna rwnai oroni khobor. Tabuk ani chwrai to manjaya kho, bo jaga tong, bo jaga cha, abo bo chwng saimaya kho, ani chwraino kari rwphaina nangnai abo tabuk. Ang bagwi Norok nini chwrai kwmamani hai khe phai wngwi tongmani, thana rogo jara jano kha? Thana rogo ang to jano ya kho, hai phano borok no je borok se naitugwi kari rwnai rwnai hinwi sao, hinkhe ba miya bo call khai tongo. Abo se chwngno se ulta borok se mwsa bura no muichana phano, aunty nogo phaikhe chwraino jotono khai di, hai khai di, chwrai rokno hai khe ta sikiri di hinwi sai tongo, hinkhe borok se phainai hinwi sai tongo, hinkhe naituk nai chwng to joto daityo bongno se rwjak. Mas mas phaikha hinkhe chwng bono 4500 khe rwo. Borok se buma bupha, borok se bongni kortoibo joto naitugwi karinani, charanani, kharwnani borokni upor twi se borok se naitugwi rwphaina nango. Chwng borokno se yapharwi rwo hamrwnani bagwi hinkhe chwng oroni daityo borokno se kaphaio hinkhe chwng bahai khe naituknai hinkhe chwng naitukna thangkhe borok case rok rwnai kirijak khe borok se rwphaina khe rwphaikhe tini tini khana khana man ang borok thuma thuma tini 3 din wngkha aswk jora oro tokjago, oro bujago, oro kharwngo. O soi rok rwmani, borokno bo chwng withdraw khaina muchugo ta hinkhe se chini bwsarok bo omo hai khobor rogo nukha hinkhe news rogo nukhe borok isa twi okhorwi rok phai mano ta borokni kirima rok bai nai obo hai ta. Ar jodi nini sajla tabuk nogo sokpaiya, Nwng tabuk tamo bo bai uansugwi tong? Ang sajla jodi sokpaiya hinkhe ang a center ni borokno chaijona tongo bumung. Borokno mane naitugwi kari phunani maya khe bongni upor twi twi ba case khainani ba torture khainani ta iko ek number hinkhe o Banikanto khaju khajak. Agi bo ek bata swijak tongo. Borokni o center o twi phaikha hinkha hinkhe no ham tiphung, charamani nok hai khe chara tiphung, nok hai khe ton tiphung, kanmung chumung rw tiphung, ar phaikhe bebak hem tiphung hinwi ek bata sri rwo. Kintu abo aroni chwrai rw abo Sabo, sabo tong aro naikani? Aro nai twi kani khantani Banikanto tongo, Banikanto Debbarma Sunta Murani, hinkhe tei kaisa Rahul tongo, abo hinkhe u Puskoni da Master Paranda sido. Hinkhe tei kaisa tongo, uko abo Pallab, abo hinkhe Khuwaini. Abo tongo. Borok se aroni joto kisu gunda ek number, dui number, tin number hinkhe borok gunda. Borok tabuk u South ni boini hai gunda choli tongo borok a jaga o. Aborokno no ang chwrai maya khe romnani ta bongni bagwi action khainani ta. Thana song to kunu phano action rwya. Aba tabuk DM song hai song borok permission rwui nai ani bwsano naitugwi kari rwnani ta. Obono chwng naio ta tabuk request khaio ta. Norok tabuk jodi maya khe bwskango prosason thani norok tamo dabi naraknai? Maya hinkhe chwng chini chwraino kari phaidi ba. Hwnkhe obo wngkha khe kok silchamung Koiramura ni bukhuk songni je bongni bwsarokno buwi tabuk khe bwsa se maya wnglai tonglaikha. A jorao total, jodio oro kok silchamung tongmani hwnkha hwnkhe je Edison, tamo Edison Foundation Society hinwi nai kaisa tongo, a society ni no obo hai tinini o koktwma specially kebono tola khiklainani, kebono chaya sanani, jodi chaya wngwi tongkhe abono cha rwnani. Jodi tumungno bul buja buji wnglai tongo hwnkhe buji lainani bagwino chini tinini o koktwma. Hwnkha khe tumungno Eden Saint Foundation Society rok bo bongni chaya tongkhe borok sudri rathung, bwskango teha kaham kwrwng khe choli thangthung. Tai je borok rok bwsano bujago hwnwi obijog khlainai rok bo borok bo haino kok salaimani bisingtwi tumungno borokni chaya ba chao abo bujilaina lai kha chao chini borok kaisani bisingo hamlaina bagwino samung tanglai tongma ba. Chaya wngkha hwnkhe chayano kati rwlaidi, ham rwlaidi, kintu aboni bagwino chini tini o news yapharmung. Bisramganj o somboboto obo hai kaisa ba kainwi rok wngna, kintu borokni bisingo tongmano omo khe kok silchamung phailaikha hwnkha khe, drugs chanai rokbo chwng chao hwnwi manya, tangkhe ham rwna naimani abo to kaisa chama kok, hwnkhe ham rwnai bai hamnani twlangnani bisingo misunderstanding wngwi mano. Phiyaba tabuk kok wngkha, borok, ang kok sahorkha o je recent ni borok bai bo haino Rahul bai Pallab borokni bisingo kok sahorwi ang saimankha, obo borok o je kharnani bagwi se bahana phunugo, tai abo hai kuno borok jesa kok silchakha, abo se wngmani kok ya, borok chwng khwna ni bisingo abo salai mutual wngnai hwnwi ano sahormani kok kisa tongo, norok khwnai mano abo bo kisa. Hwnkhe bo abo jotono wrong si do, mane chini oro ekdom tang hinani jara hamya, central ro hamya khaimano mugo, aborok tongma hamya khaikha ta. Sabo abo? Abo jara aborok khe center ni khar khnai patient rok. Hwnkhe borok tabuk nogo thangwi center tei rohorjak yani bagwi. Amo hai tongkha ta. Acha. Mane ano tei center tei rohor tongmani borok rok. Ya, ang bagwi sai tongkha ta. Hwnkhe tabuk orono proshno hwnkhe nong aro khe ki abo hai chanai rokno hamrwna bagwi bunani boda process tong? Bunani process do kiri miri sigiru. Abo khe joto center no aswk borok pala tongna hwnkhe kiri miri ma sigiru. Karon hwnkhe nwng abo masano sikirkha khe tei 10 jona siknai hwnma hai. Hwnkhe tabuk chwng actually borok je samajak amswk wngya. Chwng tamo khaikha, a je borok kiri mita bari kwlainai. Bo chwngno attack khaikha ta bai. Hwnkhe chwng abo defense Norok to je besi mirik no khe khawi tongya de ba? Khawi tongya, mane room o no tong tongo ta, khawi thang tongna ba. Doctor, nwng bono bu hwnkhe khawi bo tongya hwnkhe ba salsa to bahai tong sinai ble na. Hwnkhe baksa no sikola bo khai tongma nuk bwla. Chwng to emne amtwi khe khai tongya. Mane tam hwnkhe bo thangna muchung ya, nogo thangwi nwngwi tei guri tongna muchung. Abo to, no. Hwnkhe ta bo borok lai ni hinwi se hamba. Chwngno ba agi nokni borok rok jobordosti khe romwi rohormani chwng tini kaham tong tong ta. Acha, hwnkhe tabuk ani kok khe nwng khe malik da aroni na committee ni member? Ang oro president, secretary. Acha, do. Secretary khe Rahul Debbarma. Oh, nini bung khe tamo? Bolok Debbarma. Acha, hwnkhe nong abo registered da government ni? Wngkha NGO registration ta, mane suda, NGO, registration. NGO ni bwswk number abo? Son. Rehab ni? 1861. 1860 to abo to just NGO, non profitable abo kaisa kok khaijak se bla. Acha to, jai hok, ro ta cooperative no registration khlaikha, he da? Acha, na, 1860 to je kunu NGO no registration khlaio. Hwnkhe norokni aro permissible da o je obo hai rehab khainani? Permission to chwng joto jagani information khlaio, chwng joto legal bai khaio. Mane kuno illegal bai khaya ta. Hwnkhe training rok nana kha norok obo haino tonnani bagwi? Training bolte chwng niji bo kubuni center o tongwi abo swrwngwi phaijak ta. Acha, acha. Ar to kuno certified to maya na? Certificate to maya. Just experience kok sao ta. Certificate ba experience abo hai sara norok registration ri rikha na? Registration riwo plus chwng NGO ni training rijak certificate rok tongo ta. Acha. Hwnkhe tabuk je borok complain rwmani, abono twi khe borok no nwng kharoknwi thana o case rikha mano soida? Chwng to emno kuno case riya, borok khe ma tongkha chwng case rio hwnwi, chwng case riya, chwng just information twi rikha, je chini center ni borok kharwi thangkha hwnwi chwng thana o information ma rwnai bwlwi na. Ini information rikha, mane case riya, mane borok ni Missing diary khaikha ta? Missing diary khaikha ta. Hwnkhe a je bujakmani mari no khe nwng tamo hwnnai, sislango ekdom bothrai khai thwi somchawi rakhwi tongkha ble. Tabuk abo hwnkhe khe chwng self defense bagwi koyekta aphuru kaisa kainwi nwng kainwi bana nuklang naidi. Tei to kwrwi amsukno. Hwnkhe chwng abo khoti puron riwi chwng recovery bono khlai ri toni. Recovery bolte chwng bono doctor rok nairiwi, bithi chariwi, tak abo hamjak si bini abo. Hwnkhe doctor nairi phuru bithi norok o je monthly fee 7500 namani abo le koi da? Abo doctor phunukmani chwng bono mane alada rang naharo. Alada ya. 7500 rok khopjak obo. Hwnkhe mane norok bu man bagwi no doctor ma twlang kha, abo je aro no Ambiya, ambiya dara. Abo je doctor phunukma hwnkhe psychiatric doctor, mane je bo hai bo nesa khaiwi je bo drugs yakarmaya wng tongmani. Je bono tamo medicine rikhe bini sori thikno, aboni doctor se abo. Borok khe complain khaio je bithi ni bagwi hinwi bo rang nao, borokno abo hai rok ta. Abo borok extra. Chwng kunu abo hai kunu rang nahaya. Khabar dada bukhuk song, tei kwbang kok aswk to sanani kwrwi, phiyaba o koktwma specially kuno hamya prochar khainani ya, chaya kebo wngwi tongkha khe abono sak swnamwi nalaithung, sudre nalaithung, chaya no chalainani bagwi se news, chaya no chalaina bagwi se norokni kok ma sao chwng. Jodi kebo yak lai phano tongkha khe abo chini chaliya hinwi thinango tei abo hai khaliya tei buini khaliya hinwi nalaithung. Tai je complain khainai rok bo nijini bwsa bai kha sakana, kintu jachai khainai nai norokni bisingo khwna jehetu salainai misunderstanding o aro wnglaiya karwi kwchang kwchang hamjak laimani bisingtwi je process tongo, a bisingtwi hamlainani bagwi system o ma phainani wngthung, abagwino chini tini o koktwma yapharmung. Tumungno chaya teibo wngwi tongo hwnkha khe to chaya no chaya ma hwnnai, kintu chaya wngmano bo tamkhe charwi man aboni lama ma rwtuk lainai.